vaata , mis me, meil on küsimus , mis seal on veel läbi käinud , et kuidas nagu leida sellist julgust , et oma kirge järgida ja sellele selliseid muutuseid ellu tuua , et inimestel kipub olema see , et sa tead küll , et see tundub nagu asi , mida ma peaksin tegema või kuhu poole liikuma . aga siis on ikkagist miski asi nagu , mis nagu ai , ma ei tea , ei ole , ei , ma ikka ei julge või ma ei taha või , et kuidas nagu sellest üle saada , mis sa arvad , Harald ? ma puutun hästi palju ettevõtjatega kokku ja minu meelest kogu see kire teema on ka selline , kui alustav ettevõtja midagi ise tahab luua , oma mingit ägedat teenust või toodet , siis see on ka nagu selline oma kire järele minek ja näiteks ma mäletan , eelmisel aastal tegin ettevõtluspäevadel , intervjueerisime ettevõtjaid ja oli mees , kes muidu teeb Muhu leiba ja siis ta rääkis , et ta vahepeal on , mõnikord ta on kodus ja mõtleb , et no kellel seda leiba vaja on , et poed on leiba täis , et mis mõttega ma jauran ja mässan siin . aga ta ütles , et iga kord , kui ta jälle läheb ja enda seda noh , läheb ja annab klientidele seda leiba üle ja näeb , kui sillas need kliendid on ja kuidas neile meeldib , siis temas tekib see tunne , jess , ma tahan veel teha. Aga võtame nüüd inimese , kes on äsja alustamas , sa oled siin kodus , pastakast imed välja , oh , ma võiksin sellist asja teha , istud laua taga ja nüüd sa mõtled , et noh , sa mõtled mitu päeva , muudkui mõtled ja juba hakkab isu üle minema . miks ? Sellepärast , et sa ei saa tagasisidet , et see inimestele korda läheks . et tegelikult on kõige olulisem minna välja ja proovida kellelegi seda juba pakkuda , seda teha , et saada teada , et kas see valmistab rõõmu , kas see mulle ka tekitab rõõmu , et minna ja testida ja ideel kõige olulisem samm on alguses minna , testida , teha , sest selle kaudu me õpime kõige rohkem ja saame kõige paremaks ja vägevamaks kasvada . seega , kui meil on kahtlus , kas peaks tegema , siis omamoodi paradoks on see , et selle kahtluse ületamiseks üks moondus on lihtsalt mine välja ja tee , kasvõi tasuta , kasvõi maksa peale , mine ja tee ja vaata , kas tuleb head tagasisidet . kui ei tule head tagasisidet , küsi , mis võiks teistmoodi olla . kas ma võiksin midagi teistmoodi teha või kuidas teile meeldiks rohkem ja korrigeeri vajadusel , aga minna välja ja katsetada , ma arvan , see on see põhimärksõna .